Okay, Filmmaterial dürfen wir verwenden. Hat die Anna gesagt. Super. Ne? Super. Okay, wir haben die offizielle Freigabe. Das ist so schön, ja. Du findest es so schön. Ja? Ja, fangen wir jetzt an mit Feingeisterei. Ich find sie so schön. Ich find dich so toll. Von mir sagt er sowas nie. Ne? Ne?